Utwór oparty na książce pochodzącej z serwisu Wolne lektury Adam Mickiewicz, Dziady, część czwarta. Mieszkanie księdza. Stół nakryty tylko co po wieczerzy. Ksiądz, pustelnik, dzieci, dwie świece na stole, lampa przed obrazem Najświętszej Maryi Panny na ścianie zegar bijący. Podniosłem wszystkie zmurszałe całuny leżące na trumnach. Oddaliłem wzniosłą pociechę rezygnacji jedynie po to, by sobie wciąż mówić. Ach, przecież to tak nie było. Tysiące radości zrzucono na zawsze w doły grobowe, a ty stoisz tu sam i przeliczasz je. Nienasycony, nienasycony, nie otwieraj całkowicie podartej księgi przeszłości. Czyż nie dość jeszcze jesteś smutny? Cytat z Jean Paul: rozrywki biograficzne pod czaszką Olbrzymki Opowieść o duchach. Ksiądz. Dzieci, wstawajmy od stoła. Teraz po powszednim chlebie, Klęknijcie przy mnie dokoła. Podziękujmy ojców niebie. Dzień dzisiejszy Kościół święci za tych współchrześcijan dusze, Którzy z pomiędzy nas wzięci Czyścowe cierpią katusze. Za nich ofiarujmy Bogu. Rozkłada książkę. Oto stosowna nauka. Dzieci, czytają. Onego czasu. Ksiądz. Kto tam? Kto tam stuka? Pustelnik wchodzi ubrany dziwacznie. Dzieci. Jezus Maria. Ksiądz. Któż to jest na progu? Zmieszany. Ktoś ty taki? Po co? Na co? Dzieci. Ach, trup, trup. Upiór ladaco. W imię ojca, zgiń! przepadaj. Ksiądz. Ktoś ty, bracie? Odpowiadaj. Pustelnik. Powolnie i smutnie. Trup. Trup. Tak jest, moje dzieci. Dzieci. Trup, trup. Ach, ach, nie bierz tata. Pustelnik. Umarły. O nie, tylko umarły dla świata. Jestem Pustelnik. Czy mnie rozumiecie? Ksiądz. Skąd przychodzisz tak nie rano? Kto jesteś? Jakie twe miano? Kiedy się tobie przypatruję z bliska, zdaje się, że cię kiedyś widziałem w tej stronie. Powiedz, mój bracie, jakiegoś ty Pustelnik. O tak, tak, byłem tutaj, o dawno, za młodu, przed śmiercią, będzie trzy lata, lecz co tobie do mego rodu i nazwiska? Gdy dzwonią po umarłym, dziad stoi przy dzwonie, pytają ludzie, kto zszedł ze świata, udając dziada. A na co ta ciekawość? Zmów tylko pacierze. Otóż ja także umarły dla świata. Na co tobie ciekawość? Zmów tylko pacierze. Nazwiska. Patrzy na zegar. Jeszcze rano, powiedzieć nie mogę. Idę z daleka, nie wiem z piekła czy z raju i dążę do tegoż kraju. Mój księże, pokaż jeśli wiesz drogę. Ksiądz, łagodnie z uśmiechem. Dróg śmierci pokazywać nie chciałbym nikomu. Poufale, my księża tylko błędnie prostujemy ścieżki. Pustelnik, z żalem. Inni błądzą. Ksiądz w małym, ale własnym domu. Czy to na wielkim świecie pokój lub zamieszki, Czy gdzie naród upada, czy kochanek ginie, O nic nie dbasz, usiadłszy z dziećmi przy kominie, A ja się męczę w słodnej, ciemnej porze. Słyszysz, jaki szturm na dworze? Czy widzisz łyskanie gromu? Ogląda się. Błogosławione życie w małym, własnym domu. Śpiewa. Kto młodości nie zna, ten żyje szczęśliwy. I noc ma spokojną i dzień nietęskliwy. W cichym własnym domu śpiewa. Z pałaców starczących dumnie znić. Piękna do mojej chatki. Znajdziesz u mnie świeże kwiatki. Czułe serce znajdziesz u mnie. Widzisz ptasząt zalecianki. Słyszysz srebrny szmer strumyka. Dla kochanka i kochanki dosyć domku pustelnika. Ksiądz, kiedy tak chwalisz mój dom i kominek, patrz oto ogień służąca nakłada siądź i pogrzej się tobie potrzebny spoczynek pustelnik pogrzej się dobra księże arcyprzednia rada śpiewa pokazując na piersi nie wiesz jaki tu żar płonie mimo deszczu mimo chłodu zawsze płonie nieraz chwytam śniegu lodu na gorącym cisnę łonie i śnieg tonie i lód tonie z piersi moich para bucha Ogień płonie. Stopiłyby kruszące i głazy Gorsze niż ten tysiąc razy. Pokazując kominek. Milion razy. I śnieg tonie, i lód tonie. Z piersi moich para bucha. Ogień płonie. Ksiądz. Na stronie. Ja swoje, a on swoje. Nie widzi, nie słucha. Do pustelnika. Jednak do nitki przemoczony wszystek. Zbladłeś, Przeziąbłeś strasznie. Drżysz jak listek. Ktokolwiek jesteś, długą przejść musiałeś drogę. Pustelnik, kto jestem? Jeszcze rano powiedzieć nie mogę. Idę z daleka, nie wiem, z piekła, czyli z raju, a dążę do tegoż kraju. Tymczasem małą dam tobie przestrogę, ksiądz, na stronie. Trzeba z nim, widzę, innego sposobu. Pustelnik, pokaż. Wszak dobrze wiesz do śmierci drogę, ksiądz. Dobrze. Gotówem na wszelkie usługi, lecz od twojego wieku aż do grobu gościniec jest arcydługi. Pustelnik, z pomieszaniem i smutnie sam do siebie. Ach, tak prędko przebiegłem gościniec tak długi. Ksiądz, dlatego jesteś znużony i chory. Posil się, wraz przyniosę jadło i napoje. Pustelnik, z obłąkaniem. A potem pójdziem? Ksiądz, z uśmiechem. Zróbmy na drogę przybory. Czy dobrze? Pustelnik. Z roztargnieniem i nieuwagą. Dobrze. Wsiądz. Chodźcie, dzieci moje. Oto mamy w domu gościa. Nim ja powrócę, bawcie jego mościa. Odchodzi. Dziecko. Oglądając. Czemu was pan tak jesteś dziwacznie ubrany? Jak strach albo rozbójnik, co to mówią w bajce. Z różnych kawałków sukmany. Na skroniach trawa i liście. Wytarte płótno przy pięknej Kitajce? Postrzega sztylet. Pustelnik chowa. Jaka to na sznurku blacha? Różne paciorki, wstążek okrajacie? Ha, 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 ha. Dali Bóg was, pan, wyglądasz na stracha. Ha, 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 ha. ha. Pustelnik zrywa się jakby przypomina się. O dziadki, wy się mnie śmiać nie powinniście. Słuchajcie, znałem pewną kobietę za młodu. Tak jak ja nieszczęśliwą, z takiego powodu, miała takąż sukienkę i na głowie liście. Gdy weszła do wsi, cała wieś nawałem, urągając się z jej biedy, pędzi, śmieje się, wykrzyka, pod żyźnia palcem wytyka. Ja się raz tylko, raz tylko zaśmiałem. Kto wie, jeśli nie za to? Słuszne sądy, Boże! Lecz któż mógł przewidzieć wtedy, że ja podobną sukienkę włożę? Ja byłem taki szczęśliwy. Śpiewa. Kto miłości nie zna, ten żyje szczęśliwy. I noc ma spokojną i dzień nie tęskliwy. Ksiądz przychodzi z winem i talerzem. Pustelnik. Z wymuszoną wesołością. Księże, a lubisz ty smutne piosenki? Ksiądz. Nasłuchałem się ich w życiu dosyć. Bogu dzięki. Lecz nie traćmy nadziei. Po smutkach wesele. Pustelnik. Śpiewa. A odjechać od niej nudno. A przyjechać do niej trudno. Prosta piosenka, ale dobrą myśl zawiera. Ksiądz. No. Potem o tym. Teraz zajrzyjmy do misy. Pustelnik. Prosta pieśń. O. W romansach znajdziesz lepszych wiele. Z uśmiechem. Biorąc książki z szafy. Księże. A znasz ty żywot Heliosy? Znasz ogień i łzy Wertera? Śpiewa. Tylem wytrwał, tyle wycierpiałem. Chyba śmiercią bole się ukoją. Jeśli płochym obraził zapałem, tę obrazę krwią okupię moją. Dobywasz tylet. Ksiądz wstrzymuje. Co to ma znaczyć? Szalony! Czy można? Odbierzcie mu żelazo. Rozdejmijcie pięście. Jesteś ty chrześcijanin? Taka myśl bezbożna. Znasz ty Ewangelią? Pustelnik. A znasz ty nieszczęście? Chowasz tylet. Ale dobrze. Nie trzeba chwytać się przed porą, patrzy na zegar. Skazówka na dziewiątej i trzy świece gorą. Śpiewa. Tylem wytrwał, tyle wycierpiałem, chyba śmiercią bole się ukoją, jeśli im płochym obraził zapałem. Te obrazy krwią odkupię moją. Za coś dla mnie tyle ulubiona. Za Zacom z twoim spotkał się wejrzeniem. Jedną wybrał z tylu dziewcząt grona i ta cudzym przykuta pierścieniem. Ach, jeśli ty Getego znasz w oryginale, Gdyby przy tym jej głosek i dźwięk fortepianu, Ale cóż, ty o boskiej tylko myślisz chwale, Oddany twego powinnościom stanu, Przerzucając książkę, Wszakże lubisz książki świeckie, Ach, te to książki zbójeckie, Ciska książką. młodości mojej niebo i tortury. One zwichnęły osadem ich skrzydeł I wyłamały do góry, że już nie mogłem na dół skręcić lotu Kochanek przez sen tylko widzianych mamideł Nie cierpiąc rzeczy ziemskich nudnego obrotu Gardzący istotami powszedniej natury Szukałem, ach szukałem tej boskiej kochanki Której na podsłonecznym niebywało świecie Którą tylko na falach wyobraźnej pianki Wydało tchnienie zapału a rządza w swoje własne przystroiła kwiecie, lecz gdy w czasach tych zimnych nie ma ideału przez teraźniejszość w złote odleciałem wieki bujałem po zamyślonym od poetów niebie, goniąc i błądząc w błędach nieznużony goniec, wreszcie na próżno zbiegłszy kraj daleki spadam, już się rzucam w brudne uciech rzeki nim rzucę się raz jeszcze spojrzę koło siebie i znalazłem ją na koniec. Znalazłem ją blisko siebie. Znalazłem ją, ażebym utracił na wieki? Ksiądz. Podzielam twoje boleść, nieszczęśliwy bracie. Lecz może jest nadzieja? Są różne sposoby. Słuchaj, czy już od dawna doświadczasz choroby? Pustelnik. Choroby? Ksiądz. Czy już dawno płaczesz po twej stracie? Pustelnik. Jak dawno? Dałem słowo powiedzieć nie mogę. Kto inny powie Tobie? Mam ja towarzysza, zawsze z nim razem odbywamy drogę. Ogląda się. Ach, tu tak ciepło, wygodna zacisza, a na podwórzu wicher, gromy burza sroga. Mój towarzysz zapewnie biedny drżył proga, gdy nas razem wyroki nielitośne pędzą. Dobry księże i jego przyjmy na gospodę, ksiądz. Nigdy nie zamykałem drzwi moich przed nędzą, pustelnik, ale stój. Stój, mój bracie, ja sam go nie przywiodę. Odchodzi. Dziecie. Haha, tato, co się jemu dzieje? Biega i gada, ani to, ani owo. Jakie dziwaczne ubiory. Ksiądz. Dzieci, będzie ten płakał, kto się z płaczu śmieje. Nie śmiejcie się. To człowiek bardzo biedny, chory. Dzieci. Chory? A on tak biega, wygląda tak zdrowo. Ksiądz. Zdrów na twarzy. Lecz w sercu głębokie ma rany. Pustelnik, ciągnąc gałąź jedliny. Chodź, bracie, chodź tu, ksiądz do dzieci. On ma rozum pomieszany. Pustelnik do jodły. Chodź, bracie, nie lękaj się dobrego księżyny. Dzieci, tato, ach, patrzaj co on w ręku niesie. Jak zbójca z wielką gałęzią jedliny. Pustelnik do księdza, ukazując gałąź. Pustelnik przyjaciela znajdzie chyba w lesie. Możecie Cię zdziwia jego postać? Ksiądz. Czy ja? Pustelnik. Mojego przyjaciela. Ksiądz. Jako? Tego kija? Pustelnik. Niezgrabny, jak mówiłem, wychowany w lesie. Przywitaj się. Podnosi gałąź. Dzieci. Co robisz? Co robisz? Ach, zbójca. Pójdźże precz, rozbójniku. Nie zabij na mojca. Pustelnik. O, prawda, moje dziadki. Jest to wielki zbójca. Ale on tylko sam siebie rozbija. Ksiądz. Upamiętaj się, bracie. Do czego ta jodła? Pustelnik. Jodła? A, ksiądz uczony. O głowo ty głowo. Przypatrz się lepiej. Poznaj gałąź cyprysową. To pamiątki rozstania mego losu godła. Bierze książki. Weź księgę i odczytaj dzieje zeszłych wieków. Dwie były poświęcone krzewiny u Greków. Kto kochał? Od swej lubej ukochany wzajem Błogie włosy Mirtowym przyozdabiał majem Po pauzie Jej ręką ułamana gałąź cyprysowa Zawsze mi przypomina ostatnie Bądź zdrowa Przyjąłem ją, schowałem Dotąd wiernie służy Nie czuła, lepsza od tych Niby czułych ludzi Jej płacz mój nie rozśmiesza I skarga nie nudzi Jedna mi pozostała Z przyjaciół tak wielu Wszystkie tajniki serca mojego posiada. Jeśli chcesz o mnie wiedzieć, pytaj, przyjacielu. Zostawię was sam na sam, niech resztę wygada. Do gałęzi. Powiedz, jak dawno płaczę lubej straty. Dawno to być musiało, przed dawnymi laty. Pamiętam, kiedy cyprys przyjąłem z jej ręki. Był to listeczek taki, od taki maleńki. Zaniosłem, posadziłem na piasku daleko. I gorącom łez moich polewałem rzekom. Patrz, jaka z liścia gałązka urosła, jaka gęsta i wyniosła. Kiedy mnie boleść ostatnia dotłoczy, nie chcąc na zagniewanie poglądać niebiosa, okryłem mój grobowiec cieniem tych warkoczy. Z łagodnym uśmiechem. Ach, taki właśnie był kolor jej włosa, jak te cyprysu gałązki. Chcesz, pokażę. Szuka i ciągnie od piersi. Nie mogę odpiąć tej związanki coraz z większym sileniem się. Związka miękka, Zwarkocza dziewicy. Lecz skorom tylko położył na łonie, opasła mnie wokoło na kształt włosiennicy Pierś przejada, w ciało tonie, tonie, tonie i wkrótce przed nim oddechy. Wiele cierpię ach, bo też wielkie moje grzechy. Ksiądz: Uspokój się, uspokój. Przyjm słowo pociechy. Ach, tak okropne bole, moje dziecię, za twe na ziemi jakiekolwiek grzechy przyjmie w rachunku Bóg na tamtym świecie. Pustelnik. Grzechy? I proszę, jakież moje grzechy? Czyliż niewinna miłość wiecznej godna męki? Ten sam Bóg stworzył miłość, który stworzył wdzięki. On dusze obie łańcuchem uroku powiązał na wieki z sobą. Wprzód Nim je wyjął ze światłości stoku. Nim je stworzył i okrył cielesną żałobą, w przód je powiązał z sobą. Teraz, kiedy złych ludzi odłącza nas ręka, rozciąga się ten łańcuch, ale się nie spęka. Czucia nasze dzielącej uległe przeszkodzie, chociaż nigdy nie mogą napotkać się z bliska, przecież zawżdy po jednym biegają obwodzie, łańcuchem od jednego skreślone ogniska. Ksiądz. Jeżeli Pan Bóg złączył, ludzie nie rozłączą. Może się troski wasze pomyślnie zakończą. Pustelnik. Chyba tam, gdy nad podłym wzbijemy się ciałem, złączymy się znowu jedność dusza z duszą zleje. Bo tutaj wszelkie dla nas umarły nadzieje. Tutaj ja się z mą lubą na wieki rozstałem. Po pauzie. Obraz tego rozstania dotąd w myśli stoi. Pamiętam śród jesieni, przy wieczornym chłodzie. Jutro miałem wyjechać, błądzę po ogrodzie. W rozmyślaniu, w modlitwach szukałem tej zbroi, którą bym odział serce, miękkie z przyrodzenia i wytrzymał ostatni pocisk jej spojrzenia. Błądziłem po zaroślach, gdzie mnie oczy niosą. Noc była najpiękniejsza. Pamiętam dziś jeszcze, na kilka godzin pierwej wylały się deszcze. Cała ziemia kroplistą połyskała rosą Doliny mgła odziewa jakby morze śniegu Z tej strony chmura gruba napędzała lawy A z tamtej strony księżyc przezierał bladawy Gwiazdy toną w błękicie po nocnym obiegu Spojrzę, jak raz nade mną świeci gwiazdka wschodnia O, znam ją odtąd dobrze Witamy się co dnia Spojrzę na dół, na szpaler Patrz tam przy altanie, ujrzałem ją niespodzianie, suknią między ciemnymi bielejąca drzewy. Stała w miejscu grobowej, podobna kolumnie. Potem biegła, jak lekkie zefiru powiewy. Oczy zwrócone w ziemię, nie spojrzała ku mnie, a lica jej bardzo blade. Nachylam się, zajrzę z boku i dojrzałem łezkę w oku. Jutro rzekłem, jutro jadę, bądź zdrów, odpowiedz cicha. Ledwie posłyszałem: Zapomnij, ja zapomnę? O, rozkazać snadno. Rozkaż, luba, twym cieniom niechaj wraz przepadną i niech zapomną biegać za twym ciałem. Rozkazać snadno. Zapomnij. Śpiewa. Przestań płakać, przestań szlochać. Idźmy każdy w swoją drogę. Ja ci wiecznie będę. Urywa śpiewanie. Wspominać. Kiwa głową. Śpiewa. Ale twoją być nie mogę. Wspominać tylko? Jutro, jutro jadę. Chwytam za rączki i na piersi kładę. Śpiewa. Najpiękniejsza jak aniołek raju. Wzrok niebieski jako słońce w maju. Odstrzelone od młodych wód lica. Pocałunek jej, ach, nektar boski. Jako płomień chwyta się z płomieniem. Jak dwóch lutni zlewają się głoski harmonijnym orzenie brzmieniem. Serce z sercem zbiega. Zlatuje się, ściska Lica, usta Łączą się, drżą, palą Dusza w jonie w duszę Niebo, ziemia pryska Roztopioną dokoła nas falą Księże O nie, ty tego nie czujesz obrazu Ty cukrowych ust lubej Nie tknąłeś ni razu Niech ludzie świeccy bluźnią Szaleją młokosy Serce twe skamieniało na natury głosy O luba Zginąłem w niebie, kiedym raz pierwszy pocałował Ciebie. Śpiewa. Pocałunek jej, ach, nektar boski. Jako płomień chwyta się z płomieniem, jak dwóch lutni zlewają się głoski harmonijnym orze brzmieniem, Chwyta dziecię i chce pocałować. Dziecię ucieka. Ksiądz, czegoż boisz się sobie równego człowieka? Pustelnik, przed nieszczęśliwym ach, wszystko ucieka, jakby przed straszydłem spiekła. Ach tak, i ona przede mną uciekła. Bądź zdrów, i w długiej ulicy niknie nie na kształt błyskawicy. Do dzieci. I czegóż ona przede mną uciekła, czyli ją śmiałym, przeraził wejrzeniem, czyli słówkiem lub skinieniem. Muszę przypomnieć, przypomina. Tak się w głowie kręci. Nie, nie, ja wszystko widzę jak na dłoni, nie zgubiłem żadnego wyrazu z pamięci, dwa tylko słowa powiedziałem do niej. Z żalem, księże, dwa tylko słowa, jutro, bądź zdrowa, bądź zdrów, gałązkę odrywa, podaje, oto jest, rzekła, co nam tu, na ziemię pokazuje, zostaje, bądź zdrów, i w długiej ulicy niknie na kształt błyskawicy, ksiądz, młodzieńcze, ja głęboko czuję, co cię boli, lecz słuchaj, są tysiące biedniejszych od ciebie, ja sam już nie na jednym płakałem pogrzebie Po ojcu i po matce już mówię pacierze Dwoje małych dziateczek aniołkami w niebie Ach i moja wspólniczka szczęścia i niedoli Małżonka moja, którą kochałem tak szczerze Ale cóż robić, Pan Bóg daje, Pan Bóg bierze Niechaj się dzieje według jego świętej woli Pustelnik mocno żona? Ksiądz, ach to wspomnienie serce mi rozdarło Pustelnik, jak to, gdzie się obrócę, wszyscy płaczą żony, lecz ja nie winien, twojej nie widziałem żony. Spostrzega się, słuchaj, przyjmij pociechę, małżonku, strapiony. Żona twoja przed śmiercią już była umarłą, ksiądz. Jak to, pustelnik, mocniej, gdy na dziewczynę zawołają, żono, już ją żywcem pogrzebiono, wyrzeka się przyjaciół, ojca, matki, brata. Nawet słowem całego wyrzeka się świata, skoro stanęła na cudzym progu. Ksiądz, chociaż wyznania twojem głażalu pokrywa, wszakże ta, której płaczesz, jest podobno żywa? Pustelnik z ironią. Żywa? Właśnie jest za co podziękować Bogu. Żywa? Jako. Nie wierzysz. Cóż się Tobie zdaje? Poprzysięguję, uklęknę, palce na krzyż złoże. Ona umarła i ożyć nie może. Po pauzie zwolna. Ależ bo różne są śmierci rodzaje. Jedna śmierć jest pospolita. Śmiercią tą starzec, kobieta, dziecię, mąż, słowem tysiące ludzi umiera co chwila. I taką śmiercią Maryla, którą widziałem na łące, śpiewa. Tam u niemnowej odnogi, tam u zielonej rozłogi, jaki to sterczy kurhanek. Spodem uwieńczon jak wianek, W maliny ciernie i głogi, Przestaje śpiewać. Ach, i to jest widok srogi, Kiedy piękność w życia kwiecie, Ledwie wschodząca na świecie, Żegnać się musi z lubym jeszcze światem. Patrz, patrz, blada na pościeli, Jak na obłoczkach mglisty poranek, Z płaczem dokoła stanęli, I smutny ksiądz u łóżka, I smutniejsza czeladka. I smutniejsza od niej dróżka, i smutniejsza od nich matka, i najsmutniejszy kochanek. Patrz, uchodzi z lica krasa, wzrok zapada i zagasa, ale jeszcze, jeszcze świeci. Usta, gdzie się róża kwieci. Więdną gubią blask szkarłatu. Jak z piwoni kwiatu, wycięty wąski listeczek, taka siność jej usteczek. Podniosła głowę nad łóżko. Rzuciła na nas oczyma, głowa opada na łóżko, w twarzyczce bladość opłatka. Ręce stygną, a serduszko bije z cicha, bije z rzadka. Już stanęło, już jej nie ma. Oko to niegdyś podobne słonku: czy widzisz księże pierścienie? Smutna pamiątka została. Jak w pierścionku brylant pała, takie jaśniały w oczach płomienie. Lecz iskra duszy już się nie pali. Błyszczą one jak rdzeni spróchniałej światełka, jak na gałązkach wody perełka, kiedy ją wicher skrysztalił. Podniosła głowę na łóżko, rzuciła na nas oczyma. Głowa opada na łóżko, w twarzyczce bladość opłatka. Ręce stygną, a serduszko bije z cicha, bije z rzadka. Już stanęło, już jej nie ma. Dziecie. Umarła. Ach, jaka szkoda! Słuchając płakałem szczerze: czy to znajoma twoja, czy siostrzyczka młoda, ale nie płacz, niechaj jej wieczny pokój świeci. Będziemy za nie codzień mówili pacierze. Pustelnik to jedna śmierć moje dzieci, ale jest straszniejsza druga, bo nie umarza od razu. Powolna, bolesna, długa, śmierć ta dwie społem osoby ugodzi, lecz moje tylko zabija nadzieję. Drugiej bynajmniej nie szkodzi. Ona żyje, ona chodzi, kilka drobnych łez wyleje. Potem w niej czucie rdzawieje i została na kształt głazu. Ach, dwie osoby uderza od razu. Lecz moje tylko zabiła nadzieję, a jej bynajmniej nie szkodzi. Kwitnie życiem, kwitnie zdrowem. Taką śmiercią umarła. Kto? O nie, nie powiem. Nieprawdaż dzieci? Straszniejsza daleko, gdy trup z rozwartą od tak powieką. Dzieci uciekają, jednak umarła. Kiedy płacze, ręce łamie, zbiegli się ludzie dokoła, wyciągają długie szyje. Jeden mówi, że jak łamie drugi potrąca i woła. Patrz, szaleńcze, ona żyje! Do księdza. Nie wiesz, choćby ci szyderce po tysiąc razy mówili, słuchaj, co mówi to serce, nie znasz. Nie znasz Maryli. Po pauzie. Jeszcze rodzaj śmierci trzeci. Śmierć wieczna, jak pismo mówi. Biada, biada człowiekowi, którego ta śmierć zabierze. Tą śmiercią może ja umrę. Dzieci ciężkie, ciężkie moje grzechy. Ksiądz, przeciwko światu i przeciwko sobie, cięższe twoje niżeli przeciw Bogu grzechy. Człowiek nie jest stworzony na łzy i uśmiechy. Ale dla dobra bliźnich swoich ludzi, jakkolwiek w twardej Bóg doświadcza próbie, zapomnij o swym proszku, zwasz na ogrom świata. Ta myśl wielka, pomniejsze zapały przystudzi. Sługa Boży pracuje od późnego lata. Gnuśnik tylko zawczasu zamyka się w grobie, nim go Pan rąbą straszliwą przebudzi. Pustelnik zdziwiony: księże, a to są czary? Sztuka niepojęta. Na stronie musi posiadać czarodziejskie sztuczki, albo też nas podsłuchiwał i wszystko pamięta, do księdza. Wszak ja od niej słyszałem też same nauki, cała rzecz słowo w słowo, jak z ust jej wycięta, przy owym pożegnaniu, owego wieczora, z ironią. Właśnie, właśnie to była kazania pora. Słyszałem od niej słówek piękno brzmiących wiele, ojczyzna i nauki sława przyjaciele lecz teraz groch ten całkiem od ściany odpada ja sobie spokojnie drzemię kiedyś duch mój przy wieszczym zapalał się rymie kiedyś budził mnie ze snu triumf milcy jada śpiewa młodości ty nad poziomy wylatuj a okiem słońca ludzkości całe ogromy przeniknij z końca do końca już tchnienie jej rozwiało te kształty olbrzymie Został się lekki cienik mara blada, drobnuchne źdźbła udłamki, które lada motyl spasa, które by ona mogła wciągnąć z odetchnieniem, a ona chce budować na tym proszku zamki. Zrobiwszy mnie komarem, chce zmienić w Atlasa dźwigającego nieba kamiennym ramieniem. Na próżno i jedna tylko iskra jest w człowieku, raz tylko w młodocianym zapala się wieku czasem ją oddech minerwy roznieci w ten czas nad ciemne plemiona powstaje mędrzec i gwiazda Platona w długie wieki wieków świeci iskretę jeśli duma rozżarzy w pochodnie w ten czas zagrzmi bohater pnie się do szkarłatu przez wielkie cnoty i przez większe zbrodnie i z pastuszego kija zrobi berło światu albo skinieniem oka stare trony wali po pauzie zwolna Czasem tę iskrę oko niebianki zapali W ten czas trawi się w sobie Świeci sama sobie jak lampa w rzymskim grobie Ksiądz O nieszczęśliwy zapaleńcze młody W żalach, które tak mocno zraniona piersi jąka Że nie jesteś zbrodniarzem, odkrywam dowody I że piękność, za którą twój się rozum błąka Nie z samej tylko powabna urody jak z zapałem kochałeś, tak naśladuj godnie Myślenia i uczucia niebieskiej istoty Zbrodniarz ją kochający wróciłby do cnoty A ty, niby cnotliwy, puszczasz się na zbrodnie. Jakakolwiek przeszkoda tutaj was rozdwoi Idą ku sobie gwiazdy Choć te mgły za ciemną mgła zniknie Gwiazda z gwiazdom na wieki się spoi Łańcuchy tu wiążące prysną razem z ziemią, a tam nad ziemią znowu poznają się swoi i namiętność, choć zbytnią, Pan Bóg Wam przebaczy. Pustelnik. Jako? Ty wiesz o wszystkim? Co to wszystko znaczy? Udaje głos księdza. Jej serce równe święte, jak powabne lice łańcuch, który tu wiąże, nad ziemią opadnie. Ty wiesz o wszystkim. Ty nas podsłuchałeś zdradnie, wyłudziłeś tajemnicę ukrywaną w sercu na dnie, o której przyjaciele nie wiedzą najszczersi, bo jedną rękę z cyprysu drzewie, a druga kładąc na piersi, zaprzysiągliśmy milczeć i nikt o tym nie wie. Ale tak przypominam: tak jednego razu, kiedy przez czarodziejski pędzla wynalazek, okradzione jej wdzięki przeniosłem w obrazek. Przyjaciołom okazać chciałem cud obrazu, Lecz to, co mnie unosi, ich nawet nie ruszy. Czułość dla nich zabawą, która nam potrzebą nie mają oka duszy, Nie przejrzą do duszy. Zimnym cyrklem chcą mierzyć piękności zalety: Jak wilk lub jak astronom patrzają na niebo. Inny jest wzrok pasterza, kochanka, poety. Ach, ja tak ją na martwym ubóstwem obrazku, że nie śmiem licem skazić jej bezbronnych ustek, i gdy dobranoc daje przy księżyca blasku, albo jeśli w pokoju lampa jeszcze płonie, nie śmiem rozkryć mych piersi z szyi odpiąć chustek, nim jej liskiem cyprysu oczu nie zasłonie. A moi przyjaciele, żałuję pośpiechu. Jeden, gdy ubóstwienie w oka moim czyta, Ledwie zgryzioną wargą nie upuścił śmiechu I rzekł ziewając Ad sobie kobita Drugi przydał Jesteś dziecko Ach, ten to starzec swoim przeklętym rozumem Pewnie wydał nas zdradziecko Coraz z większym pomieszaniem Odpowiedział na rynku Przed dziećmi, przed tłumem A ktoś z tych dziatek albo z gawiedzi Przyszedł i księdzu wyznał nas powiedzi Z największym obłąkaniem Możeś tym niepodstępnie badał nas powiedzi, ksiądz, I na cóż nam te zdrady, spowiedź i podstępy, Chociaż się dziwnym kłębkiem twoja żałość gmatwa, lecz czyj wzrok na bieg czucia nie jest całkiem tępy, temu do wywikłania tajemnica łatwa. Pustelnik, prawda, lecz to są ludzkiej własności narowy, że co dzień cały w sercu tkwi boleśnie, na noc przechodzi do głowy. W ten czas człowiek sam nie wie, co rozplecie we śnie. Dawno, dawno raz miałem przypadek ten samy. Po pierwszym z nią widzeniu, wróciwszy do domu poszedłem spać, ni słówka nie mówiąc nikomu. Nazajutrz, gdy dzień dobry przyniosłem dla mamy, co to jest? mówi do mnie, żeś taki pobożny modlisz się przez noc całą wzdychasz nieustannie i litanią mówisz o najświętszej pannie zrozumiałem i na noc zamknąłem podwoje ale teraz nie mogę być równie ostrożny nie mam domu gdzie przyjdę tam posłanie moje a często przez sen gadam w myślach jak na fali ustawa burza zawieja błyśnie i zmierzchnie mnóstwo się zarysów skleja w jakieś tworzydło ocali I znowu piesznie. Jeden tylko obrazek na zawsze wyryty. Czy rzucam się na piasek I patrzę w głąb ziemną Błyszczy jak księżyc w wodzie odbity. Nie mogę dostać, lecz błyszczy przede mną Czyli wzrokiem od ziemi strzelę na błękity? Za moim wzrokiem dokoła Płynie i postać anioła Aż na górne nieba szczyty. Potem jak orlik. Na żaglach pierza Patrząc w górę Stanie w chmurze i z wysoka Nim sam upadnie na zwierza Już go zabił strzałą oka Nie wzrusza się I z lekka w jednym miejscu chwieje Jakby uplatane w siodło Albo od nieba przybity za skrzydło Tak właśnie Ona nade mną jaśnieje Śpiewa Czyli słońce światu płonie Czy noc wciąga szatę ciemną jej wyglądam za nią gonie zawsze przy mnie, lecz nie ze mną. Otóż gdy ona stanie przed mymi oczyma, a sam jestem na polu albo w gaju w cieniu, na próżno każe milczeć język nie dotrzyma. Przemówię do niej słówko, nazwę po imieniu, a zły człowiek podsłucha. Tak właśnie dziś rano zdradliwe mnie podsłuchano. Ranek był, wraz opiszę. Pamiętam dziś jeszcze, na kilka godzin pierwej wylały się deszcze, w dolinach tuman na kształt pruszącego śniegu, a na łąkach zaranna połyska się rosa. Gwiazdy w błękit tonęły po nocnym obiegu. Jedna tylko nademną świeci gwiazdka wschodnia, którą w ten czas widziałem, którą widzę co dnia. Tam przy altanie spostrzega się. Ha ha. Pobiegłem z ukosa to nie o tym poranku. Ha! Szał romansowy. Przeklęty zawrocie głowy. Po pauzie przypomina. Był ranek, kiedy dumam, narzekam i jęczę. Deszcz lał jak z wiadra, tęgi wicher dmuchał. Utuliłem głowę w krzaczek. Z łagodnym uśmiechem. Ten ladaco mnie podsłuchał. Lecz nie wiem, czy to tylko jęki, czy nawet imię podsłuchał. Bo bardzo blisko był krzaczek, ksiądz. O biedny, biedny młodzieńcze. Co mówisz? Kto cię podsłuchał? Pustelnik, poważnie. Kto? Oto pewny robaczek, maleńki, który pełzał tuż przy głowie. Świętojański to robaczek. Ach, jakie ludzkie stworzenie. Przypełznął do mnie i powie. Zapewne mnie chciał pocieszyć. Biedny człowieku. Po co to jęczenie? Ej, dosyć rozpaczą grzeszyć. Kto temu winien, że piękna dziewczyna, żeś czuły? Nie twoja wina. Patrz, mówił dalej robaczek, na iskrę, co ze mnie strzela i cały objaśnia krzaczek. Zrazu szukałem w niej chluby. Teraz widzę, że będzie przyczyną mej zguby i zbawi nieprzyjaciela. Iluż tu braci moich złe jaszczurki spasły. Klołem więc ozdobę własną, która na mnie śmierć sprowadza. Chcę, żeby te iskry zgasły, ale cóż robić? Nie moja w tym władza, i póki żyje, te iskry nie zgasną. Po pauzie, pokazując na serce: Tak, póki żyje, te iskry nie zgasną. Dzieci, a posłuchajcie: A jaki cud? Jaki? Tato, słyszałeś o cudzie? Ksiądz odchodzi, ściskając ramionami. Czy można, żeby robaki rozmawiały tak jak ludzie? Pustelnik czemuż nie? Chodź tu malcze, pod kantorek, nachyl się i przyłóż uszko, tu biedna duszka prosi o troje paciorek. Aha, słyszysz, jak kołata? Dziecko. Tak, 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 tak. ta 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 ta. A dali Boże kołata jak zegarek pod poduszką. Co to jest? Tata, tek, tatek, pustelnik. Mały robaczek, kołatek, a niegdyś wielki lichwiarz do kołatka. Czego żądasz duszko? Udaje głos. Proszę o troje paciorek! A tuś mi panie sknero. Znałem się z tym dziadem: był moim bliskim sąsiadem. Zakopawszy się do złota, zawaliwszy chatę drągiem, nie dbał, że w progu jęczy wdowa i sierota: nikogo nie obdarzył chlebem ni szelągiem. Za życia dusza jego przy pieniędzy worku leżała na dnie kantorku. Za to i teraz po śmierci, nim słuszną karę odbierze w piekle. Słyszycie, jak gryzie w ściekle, jak świdruje, jak wierci. Przecież jeśli łaska, czy ja, mówcie trzy zdrowaś Maryja. Ksiądz wchodzi ze szklanką wody. Pustelnik, coraz mocniej pomieszany. A co, słyszałeś pisk złego ducha? Ksiądz, przebóg, co się tobie plecie? Ogląda się. Nic nie ma. Wszędzie noc głucha. Pustelnik, nadstaw tylko lepiej ucha do dziecięcia. Chodź tu, chodź tu, moje dziecię. Czy słyszałeś? Dziecie. Prawda, tato, coś tam gada. Pustelnik. Cóż ty na to? Ksiądz. Pójdźcie spać, dzieci. Co się wam marzy, nic ani szaśnie, cicho wokoło. Pustelnik. Do dzieci z uśmiechem. Nie dziw, głosu natury nie dosłyszą starzy. Ksiądz. Mój bracie, weź wody w dłonie i zmyj trochę twoje czoło. Może ten zapał gwałtowny ochłonie? Pustelnik bierze i myje, tymczasem zegar zaczyna bić. Po kilku uderzeniach, pustelnik upuszcza wodę i patrzy nieporuszony, poważnie i ponuro. Oto dziesiąta wybija, kur pieje i kur pierwsze daje hasło. Czas ucieka, życie mija, świeca jedna na stoliku gaśnie. I pierwsze światło zgasło. Jeszcze, jeszcze dwie godziny. Zaczyna drżeć. Jak mnie zimno! Ksiądz tymczasem patrzy zdziwiony nieco w ścianę. Wiatr zimny świszcze przez szczeliny. Jak tu zimno. Idzie do pieca. Gdzież jestem? Ksiądz. W przyjaciela domu. Pustelnik. Przytomniej. Pewnie cię nastraszyłem o niezwykłej porze. Do nieznanego miejsca. W dziwacznym ubiorze. Musiałem wiele gadać. Ach, nie mów nikomu. Jestem biedny podróżny. Z dalekich stron jadę. Ogląda się i przytomniej. W młodości, jeszcze na środku gościńca, napadł: Odar mnie całkiem, z uśmiechem skrzydlaty złoczyńca. Nie mam sukien, co znajdę, to na siebie kładę. Obrywaliście i szaty poprawia. Z żalem: Ach, odarł mnie, odebrał wszystkie skarby świata. Została przy mnie jedna niewinności szata ksiądz, który ciągle patrzał na świece do pustelnika uspokój się dla Boga. Do dzieci: Kto to zgasił świece? Pustelnik: Każdy cud chcesz tłumaczyć, biegaj do rozumu, lecz natura, jak człowiek, ma swoje tajemnice, które nie tylko chowa przed oczyma tłumu z zapałem, ale żadnemu księdzu i mędrcom nie wyzna. Ksiądz bierze za rękę: Synu mój, pustelnik poruszony i zdziwiony. Synu, Głos ten jakby blaskiem gromu rozum mój zmroczącego wydobywa cienia Wpatruje się. Tak, poznaję, gdzie jestem, w czyim jestem domu. Tak, tyś mój drugi ojciec, to moja ojczyzna, poznaję Luby Domek, jak się wszystko zmienia. Dziadki urosły, ciebie przyprusza siwizna. Ksiądz pomieszany bierze świecę. Wpatruje się. Jak to? Znasz mnie? To on. Nie, tak, nie, być nie może. Pustelnik Gustaw, ksiądz Gustaw, ty Gustaw, ściska. Gustaw, wielki Boże, uczeń mój, syn mój Gustaw, ściska, patrząc na zegar. Ojcze, jeszcze ściskać mogę, bo potem, wkrótce, zaraz pójdę w kraj daleki. Ach, i ty będziesz musiał wybrać się w tę drogę. Uściśniemy się w ten czas, ale już na wieki. Ksiądz Gustaw, skąd? Kiedyś? Przebóg, tak długa wędrówka. Gdzieś ty bywał dotychczas przyjacielu młody. Nie wiedzieć kiedyś zniknął, jakbyś wpadł do wody. Litery nie napisać, nie nakazać słówka. Wszak to lat tyle. Gustaw, cóż się z tobą dzieje? Ty niegdyś w mojej szkole ozdoba młodzieży, na tobie najpiękniejszym zakładał nadzieję. Czy można tak się zgubić? W jakiejże odzieży? Gustaw, z gniewem, starcze, a gdy ja zacznę oskarżać nawzajem, przeklinać Twe nauki, na sam widok zgrzytać, Ty mnie zabiłeś, ty mnie nauczyłeś czytać. W pięknych księgach i pięknym przyrodzeniu czytać. Ty dla mnie ziemię piekłem zrobiłeś. Z żalem i uśmiechem i rajem, mocniej i ze wzgardą. A to jest tylko ziemia. Ksiądz. Co słyszę, o Chryste, ja ciebie chciałem zgubić? Mam sumienie czyste. Kochałem cię jak syna. Gustaw. I dlatego właśnie daruję ci. Ksiądz. Ach, o nic nie prosiłem Boga, jak abym cię raz jeszcze na życiu obaczył. Gustaw uściska. Uściśnijmy się jeszcze. Patrzy na świecę. Nim druga zagaśnie. Pan Bóg do twojej prośby przychylić się raczył. Lecz już późno. Patrzy na zegar. A długa do przebycia droga. Ksiądz. Chociaż mocno ciekawy słyszeć twoje przygody. Lecz teraz potrzebujesz spoczynku i w czasu. Jutro. Gustaw. Dziękuję. Przyjąć nie mogę gospody. Bo już mi na zapłatę nie staje zapasu. Ksiądz. Jak to? Gustaw. O tak. Przeklęci, którzy nic nie płacą. Za wszystko trzeba płacić lub wzajemną pracą albo wdzięcznym uczuciem datkiem jednej łeski, za którą znowu ojciec odpłaci niebieski. Ale ja, przebłądziwszy te kraje pamiątek, gdzie tyle łez zabiera każdy znany kątek, i resztę uczuć i łzy wylałem ostatnie, a nowych długów nie chcę zaciągać bezpłatnie. Po pauzie. Niedawno odwiedzałem dom nieboszczki matki, Ledwie go poznać mogłem, już ledwie ostatki. Kędy spojrzysz, rudera, pustka i zniszczenie. Z płotów koły, z posadzek wyjęto kamienie. Dziedziniec mech zarasta, piołun ostu zioła, Jak na cmentarzu w północ milczenie dokoła. O inny dawniej bywał przyjazd mój w te bramy. Po krótkim oddaleniu, gdym wracał do mamy, już mnie dobre życzenia spotykały z daleka. Rzeczliwa domu czelać, aż za miastem czeka. Na rynek siostry, bracia wybiegają mali. Gustaw, Gustaw wołają, pojazd zatrzymali, lecą nazad, gościńca wziąwszy po pierogu. Mama z błogosławieństwem czeka mnie na progu. Wrzask współuczniów, przyjaciół ledwo nie zagłuszy teraz pustka, noc, cichość, ani żywej duszy. Słuchać tylko psa hałas i coś na kształt stuku. Ach, tyż to psie nasz wierny, nasz poczciwy kruku. Stróżu i niegdyś całej kochanku rodziny, z licznych sług i przyjaciół tyś został jedyny. Choć głodem przemożony i skurczony laty, pilnujesz wrót bez zamka i bez panów chaty. Kruku mój, pójdź tu, kruku. Bierzy, staje, słucha. Skacze na piersi, wyje i pada bez ducha. Ujrzałem światło w oknach. Wchodzę. Cóż się dzieje? Z latarnią, z siekierami plądrują złodzieje. Burząc do reszty świętej przeszłości ostatki. W miejscu, gdzie stało niegdyś łoże mojej matki. Złodziej rąbał podłogę i odrywał cegły. Chwyciłem... Zgniotłem, oczy na łeb mu wybiegły. Siadam na ziemi płacząc, w przedporannym mroku ktoś nasuwa się kijem podpierając kroku. Kobieta wreszcie stroju schorzała, wybladła. Bardziej do czyścowego podobna widziadła, gdy obaczy straszliwą marę w pustym gmachu, żegnając się i krzycząc, słania się z przestrachu. Nie bój się, Pan Bóg z nami. Ktoś jest moja kochana Czego po domu pustym Błąkasz się tak z rana Jestem biedna u Boga Ze łzami odpowie W tym domu Niegdyś moi mieszkali panowie Dobrzy panowie Niech im wieczny pokój świeci Ale Pan Bóg Nieszczęścił dla nich i dla dzieci Pomarli Dom ich pustkom Upada i gnije O paniczu nie słychać Pewnie już nie żyje Krwią mnie serce zabiegło. Wsparłem się u proga. Ach, więc wszystko minęło? Ksiądz. Prócz duszy i Boga. Wszystko minie na ziemi. Szczęście i niedole. Gustaw. Ileż znowu pamiątek w twoim domku, w szkole. Tum z dziećmi na dziedzińcu przesypywał piasek. Po gniazda ptasze w tamten biegaliśmy lasek. Kąpielą była rzeczka łokien cieknąca po błoniach z studentami graliśmy w zająca. Tam do Gaju chodziłem w wieczór lub przededniem, by odwiedzić Homera, rozmówić się z Tasem, albo oglądać Jana zwycięstwo pod Wiedniem. Wnet zwoływam współuczniów. Szykuję pod lasem. Tu krwawe z chmur pochańskich świecą się księżyce. Tam Niemców patrwożnych następują roty. Każe wodze ukrócić... W toku złożyć groty, wpadam, a za mną szabel polskich błyskawice. Przerzadzają się chmury, wrzask o gwizdy bije. Gradem lecą turbany i obcięte szyje. Janczarów zgraja, pierzchła lub do piasków bita, Zrąbaną z koni jazdę rozniosły kopyta. Aż pod wał trzebim drogę, ten wzgórek był wałem. Tam ona wyszła patrzeć na igraszkę dzieci. Tam, gdy ją przy chorągwi proroka ujrzałem, natychmiast umarł we mnie Gottfred Jan III. Odtąd wszystkich spraw moich, chęci, myśli paniom. Ach, odtąd dla niej tylko, o niej, przez nią, za nią. Jej pełne dotąd jeszcze wszystkie okolice. Tu po raz pierwszy boskie obaczyłem lice. Tu mnie pierwszej rozmowy uczciła wyrazem. Tutaj na wzgórku rusa czytaliśmy razem. Altankę jej pod tymi uwiązałem chłody. Z tych lasów przyniosłem kwiateczki, jagody. Z tych zdrojów, stojąc przy mnie, wywabiła wędką srebrnopiórego karpia. Pstrąga z kraśną centką. A dziś płaczę, ksiądz, płacz. Lecz niestety. Boleść przypomnienia nas samych trawi, a nic wokoło nas nie zmienia. Gustaw, dzisiaj, po latach tylu, po takiej przemianie, na miejscach najszczęśliwszych, w najsmutniejszym stanie, Gdybyś wziął martwy kamień, z którym i gradziecie, i gdybyś z tym kamieniem obchodził po świecie, a potem do ojczyzny, wróciwszy z daleka, ten sam kamień dla tegoż samego człowieka. Co nim kiedyś jako dziecko Igrał przy piastunie Dziś dla starca zmarłego Dał pod głowę w trumnie Gdyby z tego kamienia Gorzka łza nie ciekła Księże, kamień bez sądu Rzuć prosto do piekła Ksiądz O, łza ta nie jest gorzka Gdy w obecne troski Przypomnianego szczęścia Miesza nektar boski Czułość ją u ludzkości Wylewa ołtarza Gorzką truciznę sączą tylko łzy zbrodniarza. Gustaw, słuchaj, powiem coś jeszcze. Byłem i w ogrodzie, pod tęż porę, w jesieni przy wieczornym chłodzie, też same cieniowanie chmurami niebiosa, tenże bladawy księżyc i kroplista rosa i tuman na kształt z lekka śniegu i gwiazdy toną w błękit po nocnym obiegu. I taż sama nade mną świeci gwiazdka wschodnia, Którą w ten czas widziałem, którą widzę co dnia. W tychże miejscach toż samo uczucie paliło. Wszak było jak dawniej, tylko jej nie było. Podchodzę ku altance, jakiś szmer uwniścia. To ona? Nie, to wietrzyk z żółkłe strząsł liścia. Altano, mego szczęścia kolebko i grobie. Tum poznał, tum pożegnał. Ach, com uczuł w tobie. To miejsce może wczoraj było jej siedzeniem. Ona wczoraj tym samym oddychała tchnieniem. Słucham, oglądam wokoło. Próżno wzrok się błąka. Małegom tylko ujrzał nad sobą pająka. Z listka wisząc, u słabej kołysał się nici. Ja i on równie słabo do świata przebici. Oparłem się o drzewo. Wtem na końcu ławki widzę bukiety, trawkę, listek pośród trawki, tenże sam listek, listka mojego połowa, dobywa listek, który mi przypomina ostatnie bądź zdrowa. To mój dawny przyjaciel, czulem go powitał. Długo z nim rozmawiałem i o wszystkom pytał. Jak ona rano wstaje? Czym się bawi z rana? Jaką piosenkę najczęściej grał fortepiana? Do jakiego wybiega na przechadzkę zdroju? W jakim najczęściej lubi bawić się pokoju? Czy na moje wspomnienie rumieni się skromnie? Czy sama czasem nie chcąc nie wspomina o mnie? Lecz co słyszę? O straszna ciekawości Karo Ze złością uderza w czoło Kobieta Śpiewa Naprzód Urywa i do dzieci Dzieci Znacie piosenkę starą? Śpiewa Naprzód ciebie wspomina, co chwila, co godzina. Chór dzieci. Jakże kocha dziewczyna, co chwilę przypomina. Gustaw. Potem porazu, co dnia, a potem co tygodnia. Chór dzieci. Jakże czuła dziewczyna, co tydzień przypomina. Gustaw. A potem co miesiąca z początku albo z końca. Chór dzieci. Jakże dobra dziewczyna, co miesiąc przypomina. Gustaw biegną wody potoku pamięć nie w naszej mocy już tylko raz co roku około wielkiej nocy chór dzieci jaka grzeczna dziewczyna jeszcze co rok wspomina gustaw więc pokazując listek ostatni przeszłości odrzuciła szczątek więc już jej moich nosić nie wolno pamiątek wychodziłem z ogrodu krok mnie własny zdradza pod pałac niewidoma ciągnęła mnie władza Tysiąc ogonów północne rozpędza ciemnoty, Słychać wrzaski pojezdnych i karet, tarkoty. Już jestem blisko ściany, skradam się pomału, Wciskam oczy ciekawe w podwoje z kryształu. Wszystkie stoły nakryto, wszystkie drzwi przymknięto. Muzyka, śpiewy, jakieś obchodzono święto. Toast słyszałem imię, ach, nie powiem czyje. Jakiś głos nieznajomy wykrzyknął: Niech żyje, niech żyje! Z ust tysiąca zabrzmiały te słowa: Tak, niech żyje! I z cicha przydałem: Bądź zdrowa. Wtem, o gdy mnie wspomnienia same nie zabiją, Ksiądz wyrzekł drugie imię i krzyknął: Niech żyją! Wpatruję się jakby we drzwi. Ktoś dziękuje z uśmiechem: Znam głos, pewnie ona, nie wiem pewnie. Nie mogę widzieć za zwierciadłem, wściekłość mnie oślepła, poparłem ramiona, chciałem szyby rozsadzić i bez duszy padłem. Po pauzie myślałem, że bez duszy, tylko bez rozumu. Ksiądz, nieszczęsny, dobrowolnych szukałeś męczarni, Gustaw. Jak trup samotny, obok weselnego tłumu, leżałem na zroszonej gorzkim płaczem Darni. Sprzeczność ostatnich w świecie pieszczot i męczarni. Przebudzony, ujrzałem krwawy promyk wschodu. Czekam chwilę, już nigdzie blasku ani szumu. Ach, ta chwila jak piorun, jak wieczność długa. Na strasznym chyba sądzie taka będzie druga. Po pauzie zwolna. Wtem anioł śmierci wywiódł z rajskiego ogrodu, ksiądz. I na cóż ból rozdrażniać w przygojonej ranie, synu mój. Jest to dawna, lecz słuszna przestroga, że kiedy co się stało, już nie odstanie, potrzeba w tym uznawać wolą Pana Boga. Gustaw, z żalem. O nie, nas Bóg urządził ku wspólnemu życiu. Jednakowa nam gwiazda świeciła w powiciu, równi, choć różnych zdarzeń wykształceni ciekiem, postawą sobie bliscy, jednostajni wiekiem. Ten sam powab we wszystkim, tożsamo niechcenie, Też same w myślach składnie i w czuciach płomienie. Gdy nas wszędzie tożsamość łączy nie dościgła, Bóg osnuł przyszłe węzły z żalem największym, A tyś je rozstrzygła, mocniej, gniewny, Kobieto, puchu marny, ty wietrzna istoto, Postaci twojej zazdroszczą anieli, A duszę gorszą masz, gorszą niżeli. Przebóg, tak ciebie oślepiło złoto, i honorów świecąca bańka, wewnątrz pusta. Bodaj, niech czego dotkniesz, przeleje się w złoto, gdzie tylko zwrócisz serce i usta, całuj, ściskaj zimne złoto. I ja, gdybym równie był panem wyboru i najcudniejsza postać dziewicza, jakiej Bóg dotąd nie pokazał wzoru, piękniejsza niż li aniołów oblicza, niż li sny moje. Niżli poetów zamyślenia, niżli Ty nawet oddam ją za Ciebie, za słodycz Twego jedynego spojrzenia. Ach, i gdyby w posagu płynęło za nią wszystkie złoto tagu, gdyby królestwo w niebie oddałbym ją za Ciebie. Najmniejszych względów nie zyska ode mnie, gdyby za tyle piękności i złota prosiła tylko, ażeby jej luby poświęcił małą cząstkę żywota. Którą dla ciebie całkiem poświęca daremnie. Gdyby prosiła o rok, o pół roka, Gdyby jedna z nią pieszczota, Gdyby jedno mgnienie oka, Nie chcę, nie, na takie nie zezwolę śluby. Surowo, a ty sercem oziębłym, Obojętną twarzą, wyrzekłaś słowo mej zguby I zapaliłaś nice ogniska, Którymi łańcuch wiążący nas pryska, Które się wiecznym piekłem między nami żarzą. Na moje wieczne męczarnie Zabiłaś mnie, zwadnico Nieba cię ukażą Sam ja nie puszczę bezkarnie Idę Zadrżyjcie odmieńce Dobywasz tylet i ze wściekłą ironią Błyskotkę niosę dla jasnych panów Od tym wina utoczę na ślubne toasty Ha, wyrodku niewiasty Śmiertelne ścisnę wokoło szyi twoje wieńce Idę jak moją własność do piekła zagrabić. Idę. Wstrzymuje się i zamyśla. O nie, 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 żeby ją zabić trzeba być trochę więcej niż pierwszym z szatanów. Precz to żelazo. Chowa. Niech ją własna pamięć goni. Ksiądz odchodzi. Niech ją sumienia sztylety ranią. Pójdę, lecz pójdę bez broni. Pójdę tylko spojrzeć na nią. W salach, gdzie te od złota świecące pijaki Przygodowym huczom stole, Ja w tej rozdartej sukni, z tym liściem na czole, W niejdę i stanę przy stole. Zdziwiona zgraja od stołu powstała, Przepiją do mnie zdrowiem, Proszą mnie siedzieć, ja stoję jak skała, Ani słowem nie odpowiem. Plączą się skocznie kręgi przy śpiewach i brzęku. Prosi mnie w taniec drużba godowa, a ja z ręką na piersiach, z listkiem w drugim ręku nie odpowiem ani słowa. Wtem ona z swoim anielskim urokiem: Gościu mój, rzecze. Pozwól, niech się dowiem, skąd przychodzisz, kto jesteś? Ja nic nie odpowiem, tylko na nią cisnę okiem, ha, okiem, okiem jadowitej żmije. Całe piekło z mych piersi przywołam do oka. Niech będzie ślepą, martwą jak opoka, na wskroś okiem przebije. Wgryzę się jak piekielny dym pod jej powieki i w głowie utkwię na wieki. Będę jej myśli czyste przez cały tydzień brudził i w nocy ją ze snu budził. Powolniej, z czułością. A ona jak jest czuła, tak łacno dotkliwa jako na trawce wiosenne puchy które lada zefiru zwiewają podmuchy i lada rosa obrywa każde wzruszenie moje natychmiast ją wzruszy każdy przyostry wyraz zadraśnie. odcienia smutku mego jej wesołość gaśnie tak znaliśmy nawzajem czucia wspólnej duszy co jedno pomyśliło już drugie odgadło całą istnością połączenie ścisło spojrzawszy tylko na twarzy zwierciadło, serce nasze jak w czystym widzieliśmy stoku, jakie tylko uczuciem na mych oczach błysło, natychmiast lotem promyka, aż do jej serca przenika i na powrót błyszczy w oku. Ach tak, tak ją kochałem. Pójdęż teraz trwożyć i na kochanka larwę potem włożyć? Po co? Czego chcę od niej? O zazdrości podła... Jakież są jej grzechy? Czyli mnie słówkiem dwuznacznym podwiodła? Czy wabiącym łowiła uśmiechy, albo kłamliwe układała lice? I gdzież są jej przysięgi? Jakie obietnice? Miałem, że od niej choć przez sen nadzieję? Nie, nie. Sam urojone żywiłem mamidła, sam przyprawiłem niady, od których szaleję. Po cóż ta wściekłość? Jakie do niej prawa? Co za moją wzgardzoną przemawia osobom. Gdzie wielkie cnoty, świetne czyny, sława. Nic, nic. Ach, jedne miłość mam za sobą. Znam to. Nigdym śmiałymi i nie zgrzeszył zapędy. Nie prosiłem, ażeby była mnie wzajemną. Prosiłem tylko o maleńkie względy. Tylko żeby była ze mną. Choćby jak krewna z krewnym. Jak siostrzyczka z bratem. Bóg świadkiem przestałbym na tem gdybym mówił widzę ją widziałem ją wczora jutro widzieć będę z nią z rana w dzień koło niej koło niej z wieczora oddam pierwszy dzień dobry u stołu z nią siędę ach jak byłbym szczęśliwy po pauzie zapędzam się marnie ty pod zazdrosnych oczu chytrych żądeł strażą, ani obaczyć nie wolno bezkarnie Pożegnać, porzuć każom, umrzeć z żalem. Kamienni ludzie, wy nie wiecie, jak ciężka śmierć pustelnika. Konając patrzy na świat, sam jeden na świecie. Dłoń mu przychylna powiek nie zamyka. Żałobne grono łoża nie otoczy. Nikt nie pójdzie za trumną do wieczności domu. Garsteczki piasku nie rzuci na oczy. Zapłakać nie masz komu. O gdybym mógł choć przez sen pokazać się tobie, gdybyś na mojej pamiątkę męki, jeden przynajmniej dzionek chodziła w żałobie, przypięła jedną czarną wstążkę do sukienki. Może spojrzysz ukradkiem i łezka boleści, i pomyślisz, wstęchnąwszy, ach, on mnie tak kochał z dziką ironią: Stój, stój, żałosne piskle! Precz wrzasku nienawiści! Będęż jako dziecko szczęścia, umierając, szlochał? Wszystko mi, wszystko mi niebiosa wydarły. Lecz reszty dumy nie mogą odebrać. Żywy o nic przed nikim nie umiałem żebrać. Żebrać litości nie będę umarły. Z determinacją. Rób co chcesz, jesteś woli swojej paniom. Zapomnij, ja zapomnę. Pomieszany. Wszak już zapomniałem? Zamyślony. Jej rysy. Coraz ciemniej. Tak, już się zatarły. Już ogarniony wieczności odchłanią doczesnym pogardzam szałem. Pauza. Ach, wzdycham. Czegóż wzdycham? Ha, westchnąłem za nią. Nie, nie mogę zapomnieć o niej i umarły. Wszakże ją widzę. Wszak tu. O tu stoi. Płacze nade mną. Jaka łezka szczera. Z żalem. Płacz, moja luba, twój gustaw umiera. Z determinacją No dalej, śmiało Gustawie podnosisz sztylet Z żalem Nie bój się, Luba On się nic nie boi Czego żałujesz? On nic z sobą nie zabiera Tak, wszystko Wszystko tobie zostawię Zostawię życie i świat i rozkosze Z wściekłością I Twego Wszystko o nic Ani łzy nie proszę Do księdza, który wchodzi ze służącemi Słuchaj ty jeśli cię kiedy obaczy, z wzmagającą się gwałtownością, pewna nadludzka dziewica, kobita, i jeśli ciebie zapyta, z czego umarłem, nie mów, że z rozpaczy. Powiedz, że byłem zawsze rumiany, wesoły, żem ani wspomniał nigdy o kochance, że sobie grałem w karty, piłem z przyjacioły, że ta partyjka, tańce mi się w tańcu, ot, uderza nogą, skręciła noga. Z tego umarłem. Przebija się. Ksiądz. Jezus Maria. Bój się Boga. Chwyta za rękę. Gustaw stoi. Zegar zaczyna bić. Gustaw. Pasując się ze śmiercią. Patrzy na zegar. Łańcuch szeleści. jedynasta wybija. Ksiądz. Gustawie. Kur pieje drugi raz. Gustaw. To drugie hasło. Czas ucieka. Życie mija. Zegar kończy bić. Świeca druga gaśnie. I drugie światło zgasło. Koniec boleści. Dobywa sztylet i chowa. Ksiądz, ratujcie przebóg. Może jaka rada. Ach, już, już kona. Wbił do rękojeści, padł ofiarą szaleństwa. Gustaw z zimnym uśmiechem. Przecież nie upada. Ksiądz chwyta za rękę. O zbrodnio. Boże, odpuść! Gustawie. Gustawie, Gustaw Zbrodnia taka nie może Popełniać się co dzień. Daj pokój próżnej obawie Stało się Osądzono Tylko dla nauki scenę boleści Powtórzył zbrodzień Ksiądz, jak to? Co to jest? Gustaw, czary, omamienie Sztuki, ksiądz Ach, włosy mi się jeżą Drżą pode mną nogi W imię ojca i syna co to wszystko znaczy? Gustaw, patrząc na zegar, wybiło dwie godziny. Miłości, rozpaczy. A teraz następuje godzina przestrogi. Ksiądz, chcę go sadzić. Usiądź, połóż się. Oddaj zbójcze narzędzie. Pozwól rany opatrzyć. Gustaw, daję tobie słowo, że aż do dnia sądnego sztylet w pochwach będzie. O ranach próżna troska. Wszak wyglądam zdrowo. Ksiądz, jak Bóg na niebie nie wiem co to. Gustaw, skutki szału. Albo może kuglarstwo. Są kosztowne bronie, których ostrze przenika i aż w duszy tonie. Przecież widomie nie uszkodzą ciału. Taką bronią po dwakroć zostałem przebity. Po pauzie z uśmiechem. Taką bronią za życia są oczy kobity. Ponuro. A po śmierci grzesznika cierpiącego skrucha. Ksiądz, w imię ojca i syna i świętego ducha, czego stoisz jak martwy? Zaglądasz na stronę? Ach, oczy! Przebóg! Jakby bielem powleczone. Puls ustał. Ręce twoje zimne jak żelazo. Co to wszystko ma znaczyć? Gustaw. O tym inną razą. Słuchaj, jakie mnie na światy zamiary przywiodły. Kiedy wchodząc do ciebie stanąłem u progu, pamiętam, że z dziadkami odprawiałeś modły, któreś za duszę zmarły ofiarował Bogu. Ksiądz chwyta krucyfiks. Prawda. Zaraz dokończę. Ciągnie dzieci do siebie. Gustaw, no, przyznaj się szczerze, czy wierzysz w piekło? W czyściec? Ksiądz. Ja we wszystko wierzę. Cokolwiek w Piśmie Świętym Chrystus nam ogłasza i w co zaleca wierzyć Kościół. Matka nasza, Gustaw, i w co twoje pobożne wierzyły pradziady? Ach, najpiękniejsze święto, bo święto pamiątek za cóż zniosłeś dotychczas obchodzone dziady, ksiądz. Ta uroczystość ciągnie się z pogaństwa początek: Kościół mnie rozkazuje i nadaje władzę oświecać lud, wytępiać reszty zabobonu, Gustaw, pokazując na ziemię: Jednak proszę przeze mnie, i ja szczerze radzę, przywrócić nam dziady. Tam, u wszechmocnego tronu, kędy na żywot ścisłe odważają szale, tam większym jest ciężarem łza jednego sługi, którą szczerze wyleje nad Tobą uzgonu, niż kłamliwe podrukach rozgłaszane żale, płatny orszak i kirem powleczone cugi. Jeśli żałując śmierci dobrego dziedzica, Lud zakupioną świecę stawia mu na grobie, w cieniach wieczności jaśniej błyszczy się ta świca, niż tysiąc lamp w niechętnej palonych żałobie. Jeśli przyniesie miodu plastr i skromne mleko i garścią mąki grobowiec posypie, lepiej posili duszę o lepiej daleko niż krewni modnym balem wydanym na stypie. Ksiądz ani słowa. Lecz dziady te północne schadzki po cerkwiach, pustkach lub zimnych pieczarach, pełen guślarstwa, obrzęd świętokracki, pospólstwo nasze w grubej utwierca ciemnocie. Stąd dziwaczne powieści zabobonu w krocie, o nocnych duchach, upiorach i czarach, Gustaw, więc żadnych nie ma duchów? Z ironią. Świat ten jest bez duszy Żyje. Lecz żyje tylko jak kościotrup nagi, który lekarz tajemną sprężyną rozruszy, albo jest to coś na kształt wielkiego zegaru, który obiega popędem ciężaru z uśmiechem, tylko nie wiecie, kto zawiesił wagi. O kołach, o sprężynach rozum was naucza, lecz nie widzicie ręki i klucza, gdyby z twych oczu ziemskie odpadło nakrycie. Obaczyłbyś niejedno wokoło siebie życie. Umarłą bryłę świata pędzący do ruchu. Do dzieci, które wchodzą. Dzieci, chodźcie pod kantorek. Do kantorka. Czego potrzebujesz, duchu? Głos z kantorka. Proszę o troje paciorek. Ksiądz przerażony. W, w imię ojca niech biega altarystę zbudzi. Słowo stało się ciałem. Zawołajcie ludzi. Gustaw. Wstydź się, wstydź się, mój ojcze. Gdzie rozum, gdzie wiara? Krzyż jest mocniejszy niżli wszyscy ludzie twoi. A kto się Boga boi, ten się nic nie boi. Ksiądz, mów, czego potrzebujesz. Ach, to upiór, Mara Gustaw. Ja nic nie potrzebuję. Jest potrzebnych tylu. Łowi koło ściany motyla. A tuś mi, panie motylu, do księdza, pokazując motyla. Ten migający wkoło oćmy rój skrzydlaty Za życia gasił każdy promyczek oświaty Za to po strasznym sądzie Ciemność ich zagarnie Tymczasem z potępioną Błąkając się duszą Chociaż nie lubią światła W światło lecieć muszą To są dla ciemnych duchów Najsroższe męczarnie Patrzaj, ów motyl Strojny, barwiony mi szaty Był jakiś królik Albo pan bogaty i wielkim skrzydeł roztworem zaciemniał miasta, powiaty. Ten drugi, mniejszy, czarny i pękaty, był książek głupim cenzorem i przelatując sztuk na dobne kwiaty, oczerniał każdą piękność, którą tylko zaoczył. Każdą słodkość za wysyłał ozorem albo przybijał do ziemi środka. I nauk ziarno z samego zarodka Godziny zębem roztoczył. Ci znowu w licznym snujący się gwarze Są dumnych pochlebnisie chlebnisie u pisarze. Na jakie pan ich gniewał się zagony? Tam przeklęta chmura leci. I czy ledwie wschodzące, czy dojrzałe plony Jako szarańcza wybija? Za tych wszystkich, moje dzieci, Nie warto zmówić i zdrowaś Maryja. Są inne, słuszniej godne litości istoty, A między nimi twoi przyjaciele, ucznie, Których ty wyobraźnią w górne pchnąłeś loty, Których wrodzony ogień podniecałeś sztucznie. Jaką żyjąc pokutę mieli za swe winy, Oznajmiłem wieczności przestąpiwszy progi, Życie moje ścisnąłem w krótkie trzy godziny I znowu wycierpiałem dla twojej przestrogi. Im więc nieś ulgę prośbą i szalną ofiarą, Dla mnie oprócz wspomnienia nic więcej nie proszę. Za grzech mój życie było dostateczną karą, A dziś, nie wiem, nagrodę czy pokutę znoszę. Bo kto na ziemi rajskiej doznawał pieszczoty, Kto znalazł drugą swojej połowę istoty, Kto nad świeckiego życia wylatując krańce, Duszą i sercem gubi się w kochańce, jej tylko myślą myśli jej tchnieniem ten i po śmierci również własną bytność traci. I przyczepiony do lubej postaci, jej tylko staje się cieniem. Jeśli żyjąc świętemu był uległy Panu, niebieskom z Nim chwałę dzieli, albo ze złym do wiecznej strącony topieli, jest bolesnego wspólnikiem stanu. Na szczęście Bóg mnie zrobił poddanym anioła. Dla niej i dla mnie przyszłość śmieje się wesoła, Tymczasem, jak cień, błądząc przy kochanych wdziękach, Bywam albo w niebiosach, albo w piekła mękach. Gdy ona wspomni westchnienie i łezkę wyleje, Zbliżam się do usteczek, biały włos rozwieje, Zmieszam się odetchnieniem i przeniknę ciebie, Jestem w niebie. Lecz kiedy? Och, czujecie wy, coś cię kochali. Jakim zawiść ogniem pali. Długo jeszcze po świecie błąkać się trzeba, aż ją Bóg w swoje objęcie powoła. Na ten czas, śladem lubego anioła, i cień mój błędny wkradnie się do nieba. Zegar zaczyna bić, śpiewa. Bo słuchajcie i zważcie u siebie, że według Bożego rozkazu, kto za życia choć raz był w niebie, ten po śmierci nie trafi od razu. Zegar kończy bić, kur pieje. Lampa przed obrazem gaśnie, Gustaw znika. Chur, bo słuchajmy i zważmy u siebie, że według Bożego rozkazu, Kto za życia choć raz był w niebie, Ten po śmierci nie trafi od razu. Czytał Stanisław Kozubowski.